Beto na beno bu twe mu kimbangi ya 14 taseno mayela. Policier yaku ni 14. Ya mizole, ntima aku. Ntima aku zaba misamu mi kwe yiriki, mia mibote na mia mibi. Mia mbulu kunswama. Ka ntima mena ka luswama mena. Mpeve zena ka luswama zo. E yandi wa kusala wa tubula ntima mu kati na nitu aku muswama ko. Caméra de surveillance katula muna muntu muntu. Ni conscience aku. GPS. Satellite yawu. Na GPS, biabiansoni, watula mu muntu. Meta lande. Ntangu muntu wusambilaka, bâ na mayela. Wa mwa ti têla ti mbangi meni sambila, nzeka sambila, bâ na mayela. Kampe wulembo sambilaka, eka yandi, eka na mulanda. Kâ nge têle ti mbangi, kuta mavutu tia zitisa ko. Tata, mama, bâ na bunkuta. Ndemvo aku. Bâ na bunkuta, kusukina kwa kubi kubâ. Kusukina kwa kubi kubâ. Satana waka tata, me ka meno ano ko, me bu mpe mvilukiri kwani. Ngana nziri dirila me malanda ka ngana neti kani 6 mois. Na toko ti twarisa mbo tazaba. Mbi kene kwani façon kaseke. Ambe lubote telo nandi, mbo kazaba. Nzita ti ka ngana kani 6 mois. Ba beni batêle ti kani. Beto beno ka tusala salu. Me mpe nsayi ku mbakiri. Beto na beno tasungikeno makanda. Ka tuwiri, ha? Ngeta. Tatoko kutisungama, mboko tasunga yo. Tasungikeno mpe dibundu. Ka bu ni tala dibundu wa twena. Ntangu zakaka tiari baka tiku, baka. Tabeno na bunkuta. Beto 14 batubeni. Munu kutu tuka na danger permanent. Ka tatomo tira zaba. Tala nwanisa batu nwanisaka bakaka. Bungu ti mbangi tio tulombo songa mu makedika. Bawu kela bata kutu kela, twenta ku basata babakisaka beto ka tabingi tula ko. Ni mambu ta kutulanda kondo kwa zaba. Nge beni kuna wazibuka ko. Tala nti, bunsungu bukondolo kati diaku. Beto e bo tutêle haha. Bo batwarisaka mambi. Beto bo tubakilaka bantu. Mipata kwa tubahanaka. Tumunongwe. Satana kele bo. Non. Bilandi bia Satana bitêle bo. Kayandi beni, kayandi beni. Wuma kena. Bilandi bia Satana bitêle. Oh. A beto wetu bakila bisambi. Mipata kwa tubafulaka. Bu tubafulaka mipata ndunzi zikumuki. Luko butiri kani bo wi? Wente. Ndunzi zikumuki. Mboko mboka zozo tukwe beke beto. Tima tukwe turi kwe kutinamaka. Ka wo ni tingura makedika kasambila, buna kutula ku tima tio fwa tio fwaka. Tuzebi ti yano mu makedika ka sambilila. Ndo tata. Babe no tawo. Tio, tio, tia ba kuku tusaka nene. Nge bu tabanza me ti sambila duma duma ka bu nisaka bu. Ntangu wa, bu batâka ti, nge bu sambila ku mukolo na mbongo mpasi kwa mone. Kuzaba sambila. Ngo tusambila fweti bâ na mbongo, fweti bâ ka l'aise. Ni bwa butêle ka mpemba wena, wu buku mfumu zawu zi bakanaka mipata, misamu yeko batuma bakwe yiriki. Ntangu bantu mpila yo, ebonga, ebonga te toujours meilleur. Nge mvuze nge miamiansoni nako akwe naka. Ka wasambila makedika. Kani mabanza kwa mabi ka mana masa. Lumbu tio ka mona bu, bute ko. Nitu ningana ye mu ningana. Zaba ka zaba ti meno ku manzaya. Tuta wisana. Ka kwa kwe yasa kani muntu wa kwende. Bâ na mayela na muntu wa mpila yo. Biole kwa ba kalusa ku muna ko ni mu yasa. Ko bi wa muna yasa kwa kani chiffre mosi. Ba yi kutu simba. Ka tala ni ka yasa kwa yandi chiffre, code ni muntu kwa yi kwende. Bâ na mayela tima tiaka kwa kwenda ti. Ka nguria code ya kasikila. Code ya kana Mpungu Tulendo ku yasa ko. Ntangu luzingu lwa muntu wamana yayisa, ni mpasi zaku. Wamana tomesa, ni mbuta na mbuta aku. Kuna muntu kusi kukanga nzila ko. Mbo kunwanisa bwa bwingi, bungu diki bakumona. Ka mu kubwisa siki, bamana kubwisa, mwa wuma wutsiri na mu kono, ngatu wakamuka. Wazaba ka bo telamana ka bo bela. Buna batata na bamama, beto ka tuna na religion ko. Hein? Bu tomo tala religion, ka yena mu bumpungu ko. Tulendi vukana façon tusiri bubu ni mayela tukwizi kabasana. Nsangu bambuta za beto bena na mayela, mbongi kwa ziri nawu. Muntu ni muntu kizi kwandi ka mbongi. Kizi kalonga kwandi, kizi mpe kalonga. Tuta wisana? Kaka na sa ko ti, na mena yirika dibundu, beno babansoni lweka ku manima ma meno. Mina mini banza me minta mini mioka lukwe lani. Ambo ngati yandi na meno yandi ngangu zandi zingi. Bwa manzirikiri dibundu nge dingira ba ku matu. Matu wisana? Ka peleko yandi ngangu zingi za nani ka wikota mu dibundu dia meno. Nona ka tukwe, nona ne, milumu mia nsusu miole ka mikuba ko. Ka tamana sa kwa mbongi, ka tunona nako. Bungu titini tiene tikena na yandi luvemba ka nata tio. Tio tinyana tio mele, nzaba ta mfumu mbongi, yandi salu tie nani mu vukasa kwa bantu. Kaka na wusuka mfumu mbongi ni mayela mayokele kwa bantu babansoni. Ashiki. Ale ni ba mfumu mbongi. Ka bunzonzi ka buna ko nge ko. Lendi ba mfumu mbongi, ka malumu tio nge beni kubakiri ntangu peleko tima ko. Ka bane ba ka babakiri. Bunene, aba mbongi? Na mfumu. Aka ame kuku yuma kani, ko para nsamba kari nako. Aka mbongi kani lukuni kari nako, nge zuka ge. Aka kuna kani tima tia diaka ba mama ko, kana yaka ko nkokele ingana botusa. Pamuka kani mwizi bieka, kwizaka. Nge salu tia nge tia hana nsangu, bana bena ngangu bena nata. Ka nge têle ti miamiansoni ni mie beni, yaka kani, nsamba kani, ni bwe sa. Tia kota ku banda wayirika yaka. Bungu biabiansoni tabi, ni nge kwa. Nkono wa wingi tabana taka tutama zaba ko. Tayambuleno bantu mu ndunzi zawu. Kani sungamana tukwe, sungamane. Muntu nkombo wulanda mu kwenda mafitu. Kani watengama ta tengama nda sungika. Kani wasinga nenda yenderele. Bu tuba mu dibundu, lusalusu mbo luba. Bakaka mbo baka mayela ma miti. Babukila bimbevo. Bakaka mbo bana mangangu zi baka. Jor laka nitu za bantu. Massage wa keti saka bwe, ni saka bwe. Bakaka ku ndilu mvutu bakata sa sambu za yandi, ni mona kata mona kata na kangamane diambu. Muna muntu muntu. Ndosi bu dia kwiza yandi kata kuta tare ntoto tare zulu geni, mvutu. Wele peti nungina. Diambu ta kwiza ni bakamane ko, taseno mayela diambu ta kwiza ko taseno, taseno, taseno bo. Mbikuri wa mutele. Kâ nge miamiansoni nge kaka. Abo bela. Nsangu, bu bayirika mabundu, la religion, ni hana ta patakana ntoto nsi. Ni batula tima timosi tilanda babansoni. Ni nani? Ni mupata. Mu la religion tala ko na mupata ko, la religion yo fwa yifwa. Nsaba sa ngolo batoko tekisa mipata ku ma ntwala, ka mpeve ya nlongo ko mipata mi banataka. Nsa lumona mu kati dia religion yo nga banweni. Bungu wo mipata kadiri. Wo bo kasiri bubu. Bagambane mpe, waka wele zubule kuneke. Tala mpeve ka mbo kezi gambana. Mipata. Ni yandi basambilaka, nsaba ta Nzambi. Nzambi awu ni mipata. Exigence zeka zazingi bu. Ami tiola baka yuku sontama. Bu nzakasa, longa. Kwenda ku la religion, on t'oblige. Ka me ka ni lenda ko ka nzo na landa, ka bu bâ ko. Wombele. Ah, e ka nge tia bela ko. Ah, nge tia bela ko. Ah, nge tia bela ko. Bobo mikayulu miaku, ni bo bakubongela, ni bo bakutwarisa, ni bo bakusatila. Mikayulu ka mina nsinsa ko, beto babansoni. Mikayulu, mikayulu tuyole bele ha. Bu tutama hana bunzonzi bu, muna muntu muntu mpila nde ko kata kwe bwa bongele. Na mpila ni mpe ka kwe bwa sarila. Beto so ka tubongela mpila mosi, ka tusala mpila mosi, na tana tufwanikisa. Lukolo nzo mikanda, classe mosi lwena, ka waka bakiri 15 moyenne, waka 5 de moyenne kabakiri. Bo kasiri, épreuve zi mosi ka lusiri beno babansoni. Muni tempe mosi kwa. Ka waka boke nile kuna ka boka sarila. Atelier de couture, ou bien ka menuiserie, ka boke bo lweni exercice. Wakaka, tumbutu ka tata lwata more, tuku matuna ku manima, nsinsa kwa. Bakaka baka tata lwata more, sene bata ko duti mu duta. Ka wakaka tata lwata buta mura singana. Ambo baka siri, yandi bata ko duti. Bungu ti katomola longoka ko, tiaka lembolo tomo zaba. Wasungukiri na bazonekene, tomola longoka, tomola zaba, ni kasiri bunsungu. Nzo batungiri wa ni ngale, wata tala nzo yango, yaka ko itarisi. Wika fausse cœur. Yibwa, yibwa, yibwa. Bungu tomo la sungika ko. Yandi mweni kwa mipata nde na sala salu tina. Ka ta toko ba na mayela ma salu. Tukulu tekesa kwa mipata. Nta ti baka mpe ti mbwiriri yandi beni. Après, kadi ponga lesi, zimba kadi ti niveau basaka kani tina, ne keri baka koko. Alors, koko toko tarila. Batata mwana bo lusaka. Wa mwana maso, wela disoso ndio kata kweta. Ça, c'est ma basket, là. Bana mayela. Bana mayela. Tala kani hati baka ta lubwe. Mbo masimbane. Mbo masimbane. Reka ta kusimbisa biriki. Na singa ta kusimbisa mvwama. Buna, mu kumira mina ni luzabu. Tabeno na luzabu. Luzabu na makedika. Kusa mona mpasi ko a luse lwa mutoto. Luzabu na makedika. Nge ndoko yi wiri. Kata luzabu kani, makedika kani, ndoko ya nge na nkusa, nzila wumosi. Ah, muntu alezi ke. Ah, tata. Vrai alezi, oh, vrai bika kwani vrai alezi kwani ke. Ndozi ya mbote. Banlongo tukwamane. Ngeta. Buna batata na bamama. Takaleno kama gambu. O kani, nkuma ti batêle, ni bati tukwe lwati, ni ku sangi tukala, ana kutêle. Ambo nge bio bita sila timinu, basimba be bazebi. Tima ndi tima na tisimbi tiandi. Dibundu na dibundu na tisimbi tiandi. Égrégore andi bâ nandi ka lunakana kani. Dibundu na dibundu kodi andi bâka nandi. Allez nge wele yangama kwa zulu, zulu. Nge mu luzingu lwaku bongele tifwanikisa tia Kongo sika. Na nkanda mamba. Ni bo ba. Kani wabâ mu tiwu sika, ma nge wabâ Kongo sika. Mamba ni moko kunati. Ni wako yaka mbe. Kusasaka ni tima ka luse lwa ntoto. Tuwisane, eh? Ngeta. Kanda na kanda lusansu lwandi. Toko bakula tia mu nge beni, toko bakula mia kanda diaku mba longoka mia, na kaka. Kani yo mazuku ama, toko zaba ntete zu dia nge beni. Muntu wolo mu zaba ka zu dia nge beni tibutungwa. Kabâ kandi na mayela ko. Copier-coller kwa kwe se, mio miamiansoni bakwe yiriki têle kwa bakwe mia mu têle. Waka titeki, robot. Pusa ka bakwe mu pusi. Mina livre na mana suka mpe yandi mpe sukiri. Ka masika ko, bakena bingi, balongelaka mu Bibila. Mboko la mu katola ti Bibila, kabonga culte ya nsoni kalonga. Peleko kende wuma mboke kalonga. Diambu ti kabâ na expérience yayingi, nki ko keta kweta ngwa simba verset zakaka, eh? Zazingi zakota diambu ti. Nga boka kata ku tia mate. Ka muntu mpeve yi mutwarisaka. Bu kata kuta kwa wo, mia beno ka mita kwiza mu muntu. Mu kati muntu kasansukilaka, duka kaduka, ka beno kota lukotaka. Mu tilokela wena kakota ta kota, sidi fwa toko sa kubika tilokela, toko sa tanga ebi, wa toko sa tsonika ebi, waka kwenda ni bo kwe sa, kani duka bifweti duka. Ka fweti bia tsonikaka. Bo fweti bia tsonikinaka, ngati, bo bu ta sa nge bantu beko kwe longese. Ntangu na bikwiza bawu ni hana babatikila. Tiani monaka, mu mpeve beto mwa danger permanent yena. Mais ka danger permanent sa malu mputu. Ko beto tana wa. Mwana a mbongi babele baka. Bungu kakwe we, kakwe we ni ntimu, kakwe se ntimu ni mayela. Mayela ni ntimu. Siri ntimu zele. Kâ nge mu bâ na mayela tebi mu bâ na ntimu. Kâ tala ntimu kani. Ku bâ na mayela ko. Bungu moko mia zimbakani mio bakwe. Ntangu yifweni mia batâka zimbakani abo batêle. Aninga, mu timbevo titi tia makaya batêle. Makaya bo balambilaka mo. Ntie beta beta. Kâ tala ntimu ya wasa, makaya ma, e bo babakilaka mo, e bo balambilaka mo, e bo banwinaka mo. Bo vukisa mina bantu. Bu bwe ka mayela mena ti ka bwe. Tati bote bonga ba, bonga tio. Bongele nsoneka weka, nsoneka. Wuzimbakana ntimu kule vutu, tanga hana. Ni hana kwa écriture ya yibote. Kâ kuna ni se ti we longokele kwa mu mikanda. Batata mabanza bo kwe siba bubote bungu, mimi ka benzi yandi, ngwala mpe nga wubele, ke lubukiri mpe, ha wubo. Kâ kena kasa ko ti mimi nsonekene bena wansoni mio ka lo kasarilaka. Ka buna ko baba. Bungu ka babanzila mpila mosi ko. Wo kabanzila yandi, yandi katanga, tanga, vutulu baka miakaka. Tifwanikisa na timbangi mu mebe. Mu 2005. Malanda, tanga buku dio. Dio batele mu nkumbu ti Apocalypse. Chapitre ya ntete na te ya mansukina, na bina tanga bu. Chapitre nandi ya ntete, te ku 22. Kuma ntinu kwe sakala, ntinu kwe salaka. Tio ntinu sa piège, ntinu lomba baka déconnecter directement. Tio mbangana kwa exercice yo. Bungu sala ntinu kwe sala ntangu sambila, ka nzila kututu ma baka ya yingi. Kaka ni ko wumo wo dimusi, bungu na mpasi. Na tanga chapitre ntete yansoni. Apocalypse yansoni mi ya na tanga. Nzile kutanga ni ti deuxième matu chapitre. Manisi. Zuna na kuntela ti tanga buku dio. Divutulu kwizi kuntele bu. Dia tengi ku bakuri ako. Wa wutiri ka na bakula ko. Vutula tanga. Mvutulu batika. Mi mbala mizole buna ka bu nta zibula. Bu nta tanga, mi miakaka nta wa. Meta landa. Bu nta tanga miakaka mita kunkwizila mu ndunzi, bata, ni bangula bata kumbangula. Na tebu na zia manisa. Allez, minyingi na baka. Minyingi na baka. Bo batâka ti nsamu mosi kwa mena. Miena mundele ni miena ndombe, miena chinois ni miena matu. Ka bitini kwa bio ko bele swaswani. Babonga menga basiri mo mu kantina. Ma ndombe. Babonga menga ma chinois basiri mo mu kantina. Ma India basiri mu kantina. Mia mundibu, arabe basiri mu kantina. Tiza sola menga ma matu mana. Malenda. Bo babongele mutima wa ndombi, wa mundele, wa chinois, wa kanene, wa Américain, basiri mia gogo. Tiza sola mutima wa chinois, wa ndombi na wa Américain. Walenda. Kulenda. Tala ka tuko na kututoneka na ku bobo litako dia turi, ka luvutwa zaba. Talanda. Ka babonga mutu wa ndombi basiri wo, wa mundele basiri wo. Bobu tudinga di stade Côte d'Ivoire. Mutu wa ndombi na mundele ka wena nsinsa ko. Hana luswaswanu wolo. Mikanda mia nitu mina mia swaswana. Makati kwa malembolo ma swaswana. Tatala tusa mukanda nitu tatala. Hana luswaswanu lufweti bâ. Ka tala makati mi tatala, luswaswanu ko na vutulwa sa. Tuwisane? Nsangu, mpeve mbo yikubuma, mu buna bu tama bakurila. Taseno mayela batata bamama. Ngwala mbo kakubakisa. Nge mpe mbo kumubakisa. Ka tuna ni yabakana kwa yabakana, buna. Nsungula mpandu zita kwe tombe. Lulendo luta kwe tombe. Nge wuta tomo tala yandi na nge yandi ngangu zandi zingi. Ka wena kwa baku matuma yandi. Tupatakani. Ali nsungula kamana bâ na mukanda mpata, lwaka ta mona nguria muntu ni yandi. Ali lwaka ta kwenda ni dila lwaka kwe diri. Ni tilembo lwaka dingila mukulu. Twa beno bantu. Tazabasaneno mikayulu. Tazabasaneno bidimbu. E tazabeno sarila bidimbu bieto na mikayulu mieto. Ntomono ngati yabâ mu beto na kati dieto. Miamingi tuzonzele ha, na tukwa ma zonza konso ntangu. O beto bakaka basi, o mundele bakase bu, o kutu kutukunaka, o kutusake bu. E kata diambwa? Mbo katala kuna kuna mayela. Kaba kunani? Ambe weri tizoba, tiyiri mu. Amanga tia lumbu bâ na mayela. Tile mu bandaka na ka tiyiri ngatu, walumbuka kwa. Bu yunga na mwivi nge poka, mwivi. Ta yunga na tiyeri, na munga mayela ngati fwa bâ na mayela. Bia bibi ka bikotaka, ka bia bibi ntindi bikota mu muntu. Bia bibi ntindi bikota mu muntu. Bia bibote mpasi bena malema malema. Ka mayela ma wuma makangamana. Ka tuwiri? Batâ nza yayi, bwa luhana mayela ma mpata. Ni kuna kapatakana misamu miamiansoni, lwatika ngamba za babo. Lumbu tia wuti, kwe mu mpata. Kwe nsansulu mu mpata, na kwe nsansulu mpeve ya nlongo, ko kwenda. Teno ka butieleka. Mu mpata. Mu mpata. Teno ka butieleka. Ka batâ ti samu ni samu yirika mu ndunzi fweti toko batikila. Kâ nge hana basansila ndunzi, bandamane ka mita ma kuku kutala ko. Amba ka ba mwana bubote. Butieleka bo bubela mu nge. Batata na bamama. Kani. Baba tama kututêla ti, tu choisis. C'est la prière ou c'est le travail. Ou c'est tata na mama. Wa butieleka. Ambo tala salu tio tiwiri. Salu tata na mama. Ambo tala wele ku retraite. Tala société yo yikengi. Ni bo kaba. Ka mona bâ mu mpeve. Mpeve kutêle ti dans un mois, dans 3 mois, société yo kanga yi, kanga, ti bela na mayela. Ni nge mina kuta me yindula ko. Bo tata kwa ti c'est le travail, wala, wala. Allez, wo ta kwiza mu mpimpa, bakiri salaire yaku mu mpimpa. Nyanzi kabâ wo, tinseko kabâ wo, nyanzi kabâ. Nge mpata kwa yi patron, mpata baka kunwana mvita mpe mu mpimpa. Allez, mais mpata meme ka kwenda ma kunwana mvita mu mpimpa mo. Parce que mpata kwa sabo ngali, tiya tu kuzungisa. Tima ni tima zisaba, zisa. Ka patron aku yo kwa, ntani yandi mpe wo ntete, toko mu benga nge kutuyila, anga, ntile to lusambulu lo. Wala ka mona lubi kwa lu. Matondo. Wo kwa abazonzele nsamu mpata. Mais ngwala ya banane, ngwala yina, ni bo kwa na mubika mwa ntama mu bitini, parce que yandi directeur ya ibo ku Société Générale, mipata keri kelaka. Pana ku directeur. Nge ki yo. Meno kuna banda yandi directeur. Pana ni na butaba turi mukaka wuni ya Ismaël. Parce que mu yandi mu kumbe Ismaël ya Nzambi. Tata Ntete, ame diambu kani kuka. Azebi muzingu compliqué le, mais mvutulu mu diatu, vraiment, ntibu. Mbongo bo mona bobo, mbongo zonza zonza waze. Tiri, oh. Ka nge ni we mo tisalu, mo ti kumbangulile ti meka nzebi ako ngati nazaba, mbongo bwizi luzonzela. Tiri, ah, tia, beno ko mizebi ako. Pata, bu bâ na wo ka nzo bu we mu nzo. Ni bu bâ million yena wo. Mais, wele. Premier jour, lendi sarila ngolo. Kasi kusimbira, hana kwasi. Wele mpe keri. Deuxième jour, wele mpe keri, tia bitatu. Mboko we bwabana meme na ngwala yila monana ka ntia bilumbu e. Kâ nge tibele naku, ni mona 1000 francs kwa mposo, bu lukabane bio. Timoko timosi tulusa hana. Nge hana ka buvutu bâ ko. Pata kuna kuwe ku téléphone, amba kâ nge buta zakala kwa wo. Oh. Ame, yiza, tukubonga mwa parti yiyi. Twenda ku ville, muntu wo ntamala sa mona, mbongo ze kakuzonzela, mbongo zazi tuzonzela beto. Me ngula makereka, ama me expérience, me beni nda mbongo zonzela zi tuzonzela. Enda bonga, enda, nge mpe kukola maku, wele mpe pa, we bonga mpe. Bu kwenda, we tuta. Kumonaka ku parfois même, kutambilaka parfois. Ah, nze ti gaga, nge parfois, ah, ka. Bobu mona nge bobu saba, bobu nge parfois, ni kutambila, ka bubela ko, ntambili ya ntele. Bu yi kwenda kuna, bu yi duma kuna, bu yi duma, yo mbongo ni boyi. Et puis, effectivement, bu kata zonza, pari tio bu ta vumbuka. Beto, me mpe ma kwandi nwaka ntela ko ngati meni ni nze, wo velela kani. Mais yandi, parfait, bu kata ya lwika, lwikiriki. Bo bu kata sa bo mpe pari po ka bu tukonkola. Donc, ni mutanti, mipata. Ngula mpeve zena. Mpeve zena, ka lumona kani bu ze kwa bingati, bu ze mu papier. Kani ka zena bu mu kani. Ngula nkuyu balwika muna. Ngula nkuyu wuzonzelaka bana. Batata na mama ni bo tusiri. Babo tu kwa. Mpata tuturisi tezo tie ti bonso batele. Wa tieleka mbila kata, bungene kazakalaka. Tabi kabongaka. Tabi yandi kasakataka. Salu tio bansarila, kasakatisaka bantu, kawumuna ndunzi za bantu, ni wo bansarila. Ku bantu wo, kuta wa banza mayimbote. Wazebi ti nga bu buka kutusiri ya wo. Buka buta duko mbazi wo, ni ka buta kwenda ngale. Enveloppe yena 1 milliard. Wakaka 1 million 500. Waka 2 millions. Nda bu tubanza lusambulu lusiri. Nda bu tubanza lusambulu lusiri, tubele sambilaka. Mabanza masotele. Masotele kuta zaba kuti sambila lusambili. Ntuma ka kutuma mina me yandi, ni wowo, ni yana kazonzela. Buna ka bu sasa, bu tula zo mu nzo, bu ta kwe zongane futu futu kwitela, ngati badabiri. Kusila wo ntunga kwa mu ndunzi zaku. Wugumukini. Nsangu batama kutela ebu. Ka be wo, kisalu kina. Kisalu kina. Kaka kutuma ndi yandi. Nge nda kumu tumi. Bungu nza ka nge akwa yirika yo. Bo bayirika nza, ni bina batekisa ku ma ntwala. Ka nge, nda belanziri mu mayela na mu bunkete. Bweni bulama. Nga wamana kumutekisa ku ma ntwala, timuka, timuka. Wumukini. Ni hana bakutangila mikunga mvula mvula, tala kodi bakuntambikila koko ya bunsungu yiri. Bakweni bidimbu bwele tula mu nzo, bidimbu bia tata bele funduswe. Eyaye, bele fundusu, eyaye, bele fundusu. Abalukeni bidimbu lwele tula mu nzo, bidimbu bia tata bele funduswe. Eyaye, bele fundusu, eyaye, bele fundusu. Nge bakusole mu kanda, lusansu lwa kanda lwena naku. Babi ba bakunyakamane, ni bweso buzibukiri mu nge, wumana wuma kwe ti nsama mimpata ni baka mita bawuka. Tima ni tima titeka ni babu taba, ngatu we bakisi bantu ba mpasi mu kati dia kanda, nge wuni ni bulawuki bwaku. Tala nkari beleke yisukina. Tala salu tibeleke tisukina. Kukatuli, bungu kusalisa ku bantu ko, kwena ku kisalu ko, tia bebo. Beno mpe, mita da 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 da, ambango beno da da da, meme mbango pasa mwina kaza. Bu ba na bweso kuna luzonzele. Mpata. Tati me ku mpata yokela kwami, yokela kaka mina mia, meko, beko bavwiri mi. Bavwiri, bizi bonga miawu. Hana mbo za mia sansa, mbo za mia twarisa. E mboko bakusimbisa mimpata mia muntu, ku diandi mio. Tala mabengele, tati a mulemvo aku. Nge ti ngani nga wunsimbisi mimpata miami. Mesi funda ntatu kubonga kaka moni karisa. Bu sa bo mpe baka mpe karisa. Mpata mina ka miku katamana ko. Nga ya kubeka zaba ko. Bongele bu tulu bonga. Mbongo zo mbo mwina za mpasi. Kuta za lenda kumufuta. Beta landa. Mitieno mieko, lusolo lwena naku. Kuna nuvulu bena tiyakata tingi, tingi. Enda kabi, kazaba kana kabila. Tawisana. Mbo kayele konta, mbo kaba ku zulu baba. Ni bo kwa. Buna batata na bamama, wuma wuta sila na ngolo. Sambila. Sala. Sala. Sambila. Zaba ntangu yi sambila, zaba ntangu mpe yi sala. Wamana baka salu tinene ti kwa sala baki ntangu ya sambila ko. Bika tio! Bika tio! A bieri bitatu bena ku munitu aku. Anda kusansila bia kabisiri. A mapasa mena. Ndunzi, kilunzi, nitu. Esprit vivre yisaka. Ba bwe yiselaka vivre. Âme vivre yisaka. Bwe yiselaka vivre. La chair vivre yisaka. Bwe yiselaka vivre. Alors nge la chair kwa kwe banziri. Bungu te babaka. Nsa mpata, âme na mpata nsa lienze nawu. Esprit na mone nsa lienze nawu. Wubena wo liani la chair. Bungu bi kwe sumba, ni mu kwe tumbi kwa yandi. Na baka mimpata ngati na sumba binkuti bini lwata. Na baka mimpata ngati na baka bidia bina. Ani sekelaka. Bon, lumbu tia wuti pesi mpeve yo. Esprit yo yiziri. Ntia société ko dinga kasala kabaka mimpata kasumba lupangu tunga nzo. Nge ndunzi naku. Mbo mbuzi eta zietaka. Mbo ndotolo ndozi bumbeleke kuneke. Wuta kwe yendeke. Ambo ka nge bo sansila yandi kwe loto ndozi kwe yende kuneke. Bo musansila. Nge bu kwe banzila kwa musuni. Wo mugane mbongo, mudikilo, mugane malafu. Weseka bona bona bo. Baba kaka bamana nionga nge tibaki. Bungu bayokele ngolo ni bawu. Wuma wutoto mono wasimba. Bawu bakaka balubunaka. C'est le travail, hein, ou c'est le boulot, ou c'est la prière. Wuna ka kuwuna. Bo samuna ni tokolo kona tio wele sambila kwandi. Nge ni wo kusiri esclave, nge nde timu ko tula kuna nzo ngozi kwa fatikiri, ngozi mbazi pene bo kwa. Mpeve aku ya dima. Peleko mukayulu aku nuka kwe saririki. Nge kuzaba kako. Bakaka chevaux zena za mu mpimpa. Punda! Nata balu nataka. Bakaka babakala bena na bakento bena baneke. Ka kwelaka ko, ka saka makasi kelaka na bakento ko, ka baka ku nzo longo ko, ka nso mukento muntu wena. Nso bakala muntu wena. Nge koko bu kwe babele kwa kwa. Bengezi mille fois, 20 fois, nakani. Tabila toko bakula ku magana. Batu wiri. Ngeta. Bu tatila magambu, tasamba. Bungu beto lusansu lwa beto, ntinu kwa ta makonda tabingi moneka. Bazaba ti mena bu ni bikulaka. Bazaba ti mena bu ni twarisaka. Bazaba ti mena bu ni nata nkangu. Ka bio biaku bie salu mu lumbu tia buti. E ti tie salu. Bungu bo bu ta dinga bana mu kuma twa bantu, ntia nsamu balongaka. Ntia mpila batwarisilaka. Nge mu nza ya kimpeve wana mipata kwa kulonga ko bantu. Ni mio banata ku zulu. Ni mio basansila miela miawu, âme za na esprit za mipata miamio. Tazaba ti ku mavulu zonzela mipata, sa mayela. Tima tiaka kwa ba, basikilila. Mipata mia bawu, wuma tukwenda, kamino tubaka, mipata mi tomana. Tifulu tusumbana tutunga, ni hana dinganaka mipata, kati mpeve ka tidingaka mipata ko. Muntu wa kimpeve ka kuna bena mabanza mu mampata ko muntu 24 heures sur 24. Weka ndambu muntu. Ntangu yo ko banza mipata, ntangu yo ko banza kimpeve kiaku. Dimbisila. Baluwawanu na ndunzi yo yatula tata mu kati diaku. Mbo ka vutu baluwawanu na ndunzi yo yandi beni kwe yangane mwamwansoni. Batâ ti mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Ka tala nge kuna connecté ko, bo kukulwengesela. Bo kukusungikila. Ni mwa kwe diri mu kunsana. Tawisane. Mbo tukwitula bitezo kana muntu kutusila mpanani beko. Bakisa ka ni kuzi ku bakisa. Ka kuna muntu vutu bikurula mpanani ko. Mbo nge mpeve ya nge nti kwa yi. Bo muntu ta kwe yende. Kasa kusimena kuna tieka nga mpe meso mena ko. Wo kata mona ko. Tieka ti mbevo. Wo kunsimba, tieka ti mbevo. Bu batêle, tieka ti mbevo. Kani we wulwena nge kutama kwa ko. Tieka ti mbevo. We wulwena, nge wa, yandi wa, wuna wa. Luvutu lukabasana mabanza. Ambe têle ana nge bu wiri, me bu ngwiri, ambe ni vutuka sa. Tuta wisana? Ngeta. Bo kwa we. Nge matu yene, tati, nge tata mune, abo mweni ni wo, abo mune, abo mweni ni wo. Lukabasene mabanza. Ni wo tunina. Mayela meso ma nkutu. Ka tusikirilandi muntu. Ngula musamu ta lutêla. Bo basikila ti tata Malanda, zéro le naku. Ni bo kwenda kwaku. Meka ni wana tima ko. Me mimi tata, bonga me tula mu kati diaku. Vukasa mina bo bakuyirikila tata Mampungu. Ni bo mwena bubote. Ni bu sa kwa ti benta kusa. Ka me naku nukusa yo nge beni. Ni bu nukudila kwa mvutu, ka nukuyika tima ko. Oh, venez, ici il y a le bonheur. Bu nubaka bimvwama. Oh, yandi beni mpe mbongo kwe dingi. Bon, ici il y a le bonheur. Oh, hana kwa 50 000 francs, bu tukusila travail, mbo baka million. Mbo kisa baka nde kwa nge beni. Mbo kwa kungana kwa. Ala nge mpe wuna kani. Tawisana. Kanda bena mayela, mipata, bu zabiri mia mayela, lendi kwe mia sari. Ka kubanza na ni kifofo, ya? Kubaka nzi na mpata 24 heures sur 24. Wamana vulu kwa loto mbongo. Bana mayela. Kusukina kwa kubi. Kubaka mu nge beni ko, ntsita ze biza kutana. Kani ku makwela kwa, nkento tala mbongo kavulu kwe banzi ku makwela, sa mayela. Sa mayela. Mbo nimbuka. Lumbu lwa kateka lumbu. Yerika, yerika lo. Eh? Mama yetu mpata kwe banzi mu kati dia nzo, sa mayela. Mu bakisa, eh? Mupata wa bawu nguria kisalu wena. Nguria kisalu we wa bawu mupata. Ka kusani mupata kuma twala. Sarila luzolo. Bungu dia nsi. Bamputu ka lubwabane beno boyi. Lamana bana nguria luzolo. Bimvwama mwizu bi. Kwiza. Kala mana toke tekisa mimvwama ku mantwala. Hambana lu, hambana, ka bo ka lukwenda kuma ko. Bakala ambitieux. Nkento ambitieuse, ni bo batâka. Ngeta. Nzo ya ka yituma ko. Tuwisane? Ngeta. Nzo ya ka yituma ko. Tibana ka lukwe, tibane mu. Ntinza za mbi ka lukotisa mu kati. E nsukula bala ba lubuta, oh, fu. Bakulu na babote, na bawudiana. Kata mana bangula mabanza ma ntungulu. Mibutu mi tutola ntoto tina mi. Mwana ntalu wena. Mwana ntalu we, ka ntalu ya mwana. Lendi bâ kwaku multimilliardaire. Ka lembane mu sumba mwana. Multimilliardaire we, lembane mu sumba mwana. Mwana mwana ntalu we. Lendi bâ multimilliardaire. Lendi lembana mwana. Mbo mu sumbila jet privé. Argent de poche par mille, 1 million. Ka tia mutula timuntu na bunsungu. Eh? Tia mutula timuntu na bunsungu. Mbo kabaka jet privé kotele wele. Tia mutula bunsungu. Will Smith. Te banza misamu mia mibote na mia bunsungu. Ni tio tiyôkele ntalu kwa muntu. Bana mwana, mu longa misamu mio mineti, e ku wa mbi ka nana yirika ko, e wa mbote kuti wa yirika. Tulisa mwana ko titezo wo, mbo zaba ti nge nguria tata, nge nguria mama. Ame mpe mpasi na nta bwana. Nta banza mio miakaka, nta mona miakaka. Mais oui, tala nga ni tala nge beni. Ngake, ngata dosa. Mpasi neto, mwana ntalu we. Nsunga mwana nkombo kinguku. Kani, nsunga bu zaza ko swaswani. Kata sana ngolo, nsunga zo ka zivutandi swaswani. Salu tieno tio tuka sala, tanwaniseno mbi. Tuta wisana? Ngeta. Toko ni banziri kwa mu bubote. Même bubote ni banzira, bubote, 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 bubote. Mbi ka yikotela kati dieto. Même ni banza mubote andi banzi mubi, kuyayani. Tuta wisana, eh? Ka kuna miracle mia, kaka ko mi tubela sauver. Taviluleno kwa ma. Mvilukulu. Bakula bubote bwa mu kati diaku simbirila bo. Bakula bubi bwa mu kati diaku nwanisa bo. Ni tio kwa tisiri neto. Bweno tusambila nguria sambila. Ni bu lembo kwenda ku tifulu tia ndongo. Bo lwenga. Bo bu twe kuku nge kubakila ntangu ko. Kuna kwena, mimi ta yo kubakula, bakula mi. Muna ka kwe zonzi tilokela ta mwini. Wamana bâ na meso, wamana kini mona ta mona, pele ku ndozi bakusongele tilokela tiotio. Bungu mu mpeve kwena. Zo ni ngangu za beto. Tio ni timvwama tiatingi tia beto. Tia musuni sweka ba, sweka tio. Tatoko dukisa titi tia mfunu. Mboko tia tufunu tugeni. Tala tata siri diamant, or, coltan biabiansoni mu kati dieto. Buna tulembele ndwana mayela. Abu vulu tia sungamana kwa tabaki titi. Ka bwa ko? Bungu tima tio tabeni zonza tizonza. Allez, bawu bakaka bata bê zonza mala, bo bata lendela. Bawu babakuri nsa bata kuzukulu, wuna. Ka lubâ na mayela nsala lubuka, allez beno mpe lendela muna. Tadingeno code ya lusansu lweto, ni yo tuzibula mbiabiansoni. Bungunza bu code andi nandi, tabakuleno code ya bungunza. Buna ka bu tuyayisa yo ka bu bâ ko, bu ka bu sa bu sa. Nsangu tuta babala bwa bwingi. Tulendi bâ beto ba 1000, tala bu kupiotele. Nsayi e, nkembo e. Ambo ka mitima mikwa mibakiri mpulusu. Mikwa mibakiri mpulusu mitima. Kapete. Nkunga mpe lutenge. Timvwama tia tata tia mpamba. Sukula ntima, Nzambi ntima katala. Ngwala, seya. Bantu. Mu lufukulu lulomba, lumwangisa nzinga ni ye mu mitima mieno. Lukatula kitantu na mavanga matombe meno, kubatila mwela, mu zimpasi nzeti. Oh, mwela ni ye. Mu masumu meno. Oh, mwela ni ye. Mu mabanza meno. Oh, mwela ni ye. Mu bunzafu bweto. Oh, mwela ni ye. Mu mayama meto. Oh, mwela ni ye. Mu kinzuza kieto. Oh, mwela ni ye. Mu mayama meto. Oh, mwela ni ye. Mu mikembo mia zaya yi lwena simuna misiku miandi ye, mu mayama kimbangi lusonga kweno, kuna simu Kongo, kuna lumbu ni. Mwela ni ye. Kuna lumbu te. Mwela ni ye. Kuna ngunza bweku. Mwela ni ye. Kuna bondo bweku. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Kindoki te. Mwela ni ye. Mwivi kwe. Mwela ni ye. Kimpala ke. Mwela ni ye. Kinkafu ke. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Mu mpindu za Mampungu, lusambila na mwana ngunza, lutomo lwenga. Babingi mu mpeve, bakondolo ngolo za Mpungu, mu bitima bieno, oje beta ze. Mwela ni ye. Oje beta ze. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Banlongo tukwani. Mansuka, ni muzolo tebu, kambo ntatu a nsi. Tatu a nsi bwabu, ngolo zandi ke kata saka viluka kwandi, ha? Tumone kunkwila. Ka mata mata. Tabeno na mayela. Kunga bu mbuta za bantu batanga. Eki nkakala. Eki nkakala. Eki nkakala. Kambo ntantu a ntini bwa katata. Nkunga no katata. Ngule samu ta kuluti. Abo ta bakula, abo ta zolo ta. Nkunga abo ta zolo ta. Wona katala ka wisi nandi meno. Nge beni tala wona ku wisi nandi meno. Gatu ku kengi kwa. Kinkakala ni nani? Kinkakala ni nsibia? Kinkakala, mbantu tikala teta tinene. Mbambi yena. Batata ti, gata dia kuta honda. E kinkakala, muntu ta kwiza, nge nkakala, ka tikala tie kwa ka tia fweti. Nge, gata dia kuta honda, buna kameta, wuri. Bata honda. E kinkakala, honda bula bwa, wuri na kani. Me mbambi ta wuri. Ka nge beni ta honda gata, mbambi ya fweti. Mbambi ya fweti, ti nkakala wa munene. Voilà. Tata wa Shilole. Mato. Nzo ta bonso, wakaka nyangu minandi, ka wakaka tatika kandi ku zengi kwandi. Se zokele kwandi. Ka nge wena miangu, bu kata honda gata diaku, yandi kwa fioti. Honda kani tata katele. Kwe zoke kwandi, yandi kata kwekela dema. No, tata wa Shilole. Matondo. Ni muzo tâ ti, Satana wutukwikaka mio, eh? O Satana, kani. Me bungu ngwani, eh? O kambo Satana, bu Satana, ntokolo nangu na moko, mandi. Meso ma nzenze meka kaki? Meka. Na lutelo kwa, mio kunziminaka, mio watenduka. Bunzonzi bwa beri mete ni boka te. Wulawuke. Ngwira misamu mi. Moka bamokaka nawu. A mpeve ze. Moka bamokaka nawu. Wuma baturi, nawu tuturi. Ni bu kata tâ ti buni bunsungu tuka sila ngolo beto baba. Nsoni. Nsangu batengi nkunga. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangwa yi, ntangu nsololo. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangwa yi, ntangu nsololo. Nza yeti sengomoka, eti ningana, mu lulendo lwa maboko. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa maboko. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa maboko. Mina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia nlongo. Mina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia nlongo. Sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa maboko. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa maboko. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa maboko. Nza Tukwamane. Eka. Tata, mu kusimbola bonga lokela tieno la tatamana beto na tukamanisina. Diambu tuzolo diaka bwesa mu kati ni edi. Bikunku biabingi biena, lusambulu lwa toko tekela kwa bakulukulu beto, bula mananga, ngunza, luka bia nkama kulu. Kwa yizi duka ba matsouanistes, ba matsouanistes bayizi duka ha tinima tia nzimbakanu ya mfumu eto Matsoua, 13 janvier 1942. Bakaka ti bafwa, bakaka ti bayenda nandi, ka musamu ko. Ka salu tia yandi mu Kongo le 13 janvier 1942, ni hana tia sukina. Batata Nzungu, bizi tia bakula tia kimpeve mu tata Matsoua mu 1943. Bungu tata Nzungu waba amicaliste. Tata Matsoua, ti kayirikiri yandi beni ni association Amicale, le 17 juillet 1926, ku Paris. Mu cafétéria kayirikiri association yina. On fait cafétéria, dans un cafétéria, la ville de Kanumba. Nganda yirikwa. Le 17 juillet 1926, kayirikiri association Amicale. Nwanisa bwabwansoni ti bumfumu za mbongi kuku. Ka mvula yi twena, le 17 juillet 2026, mvula zika kwa? Kama 100 ans. Tuka tubasa créer association Amicale, yayirika mfumu Matsoua. Ngana ni bo kwa tutala yo. Ni hana tala nguria luzolo lubaka neto, mu tukitisa tima. Ka bu twe bantu, ka tuzeba ka bo tubanzila na ka bo tubongela. Ka tutuko no pushi. Buna tabeno wo mu ndunzi zeto, ti le 17 juillet na tata Mpungu katulendesa. Babiba bakutulendesa. Tasa timbangi, mu mvulusi eto mfumu eto Matsoua, le 17 juillet 2026. Taseno tima, ti kwenda nsangu mu ntoto nti wa mukaka. Bu tatelele kwenda Valentin, Valentin, le 14 février. Ntana ya lubaka wuka. Ka batâ ti mu nkembo solo tata Matsoua, bu tsiri bu. Mu nkari koko, bu tala baka balomba sumbila milele mpasi bwa zibwa. Na rouge blanc, ti bisaka. Na le 8 mars. Ka bu tu, mundele bu lomba bawuka, mpasi bwa zibwa. Ka bubu, tabakane kwa, mwatu, mwatu, tadieno nkinzi wa mfumu Matsoua yirikila centre Amicale, bu nsiri bu, mebeni. Tabeno bantu, ka tubandi ba ndambu. Tabeno ba mfunu. Taseno bo tusabu tudinga kabelo. Ngati se mu nkinzi wa tata Matsoua mpe watoma. Wa Amicale. Kwa tuwiri, eh? Ngeta. Nsangu ni zo kwa zibena, nenka sukulu. Echa. Ebolo werekela kore torere. Kalungwa na nze, kalungwa na nze. Kamana werekela kore torere. Oh, kalungwa na nze, kalungwa na nze. Kamana werekela kula vilekene. Kalungwa na nze, kalungwa na nze. Kamana werekela kutikala kene. Kalungwa na nze, kalungwa na nze. Sambileno, sambileno Mpungu, sambileno Mpungu, sambileno Mpungu. Sambileno, sambileno Mpungu, sambileno Mpungu, sambileno Mpungu. Kamana werekela kubitekene. Kalungwa na nze, kalungwa na nze. Kamana werekela kubitekene. Longo, tukwamane? Ngeta. Kaba tata na mama, bitini bubele, bitini tuba kwenda diaka, mu tatamana tuna. Kesa nkenge. Kesa! Kesa lulendo! Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Ingeta, beto tafutiki mu sala salu tia mfumu. Mu nwanina kanda ndombi, mu samuna timbanza tia Katiopa, e mu zangula tikulu kieto, ingeta, beto tafutiki mu sala salu tia mfumu. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batizila mvita zawu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batizila mvita zawu e yaya. Oh, mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batizila mvita ntielo lwe yaya, kwe babo batindila mvita zawe yaya. Oh, mambu ma ntielo lwe yaya, kwe babo batindila mvita zawe yaya. Telama wakakula mbanza ya mie yaya, ena kwa mubongana mu masumu e yaya. Ngeye kesa. Mambu ma ntielo lwe yaya, kwe babo batindila mvita zawe yaya. Oh, mambu ma ntielo lwe yaya, kwe babo batindila mvita zawe yaya. Nzema ko watambula kiandu kia mie yaya, velola nzila wasiamisa mpeve akwe yaya. Ngeye kesa. Mambu ma ntielo lwe yaya, kwe babo batindila mvita zawe yaya. Oh, mambu ma ntielo lwe yaya, kwe babo batindila mvita zawe yaya. Luse lwaku lwatwadisa nkangu wa nye yaya, songa na munungisa nkanu mia nye yaya. Ngeye kesa. Mambu ma ntielo lwe yaya, kwe babo batindila mvita zawe yaya. Telamane batata na bamama, telamane batata na bamama. Yaya, kwe babo batindila mvita zawe yaya. Dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Ntangu na ngonda mu nza. Wanga dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Wanga dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Mpila mpasi ze bamwene. Mpasi ze bamwene. Tata watambuli zo. Mpila menga matsamokene. Menga matsamokene. Tata watambuli mo. Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Mpila mpasi za kempela. Mpasi za kempela, tata watambuli zo. Mpila nkuba baba winda. Nkuba baba winda, tata watambuli yo. Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Yadi, yadi, tata watambuli dio. Yadi, yadi, tata watambuli dio. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Tulombele. Tusidi bia bebe luvuza biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Tulombele. Tusidi bia bebe luvuza biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Tulombele. Tusidi bia bebe luvuza biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Tusidi bia bebe luvuza biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Bisimbi bia mpeve luvuza biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia mpeve luvuza biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Bisimbi bia nangulu nata biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia nangulu nata biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio biatula ntandu mu Kongo na mu nza. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Tondele, tuyambule tata dieto Mfumu Kilenge. Tibungele mu bikoko bia bia tata. Buna abele tata, muna mutama kwendela, kumira mina, atekela mantwala. Bonso, tuna tata muna, kumira mina. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, vata bantu, makedika, mpemba, mulemvo wa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, vata bantu, makedika, mpemba, mulemvo wa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, vata bantu, makedika, mpemba, mulemvo wa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Katutekelandi, katulandilandi, ka bwebe buderede. Muna tata, baba buderede, mateleka, ma mpungu. Ngeta, ngeta, ngeta. Mamo, se mamo. Se mamo. Tata nlongi se mamo. Makabo mo mato. Kokele ya ntoto se mamo. Tata nlongi se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Tata nlongi se mamo. Makabo bo mato. Kele ku mazolo bo. Kokele ya ntoto se mamo. Tata nlongi se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Tata nlongi se mamo. Makabo bo mato. Kele ku mazolo bo. Kokele ya ntoto se mamo. Tata nlongi se Makabo bo mato, kele ku mazolo bo. Kokele ya ntoto se mamo. Tata nlongi se mamo. Wenzelo. Wenzelo. Lulendo tata beto tweka tambula. Ema Mukongo tata beto tweka tambula. Kwa batata na bamama lilo batambula. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno. Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Babonso twenzeno. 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 Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Tondele tuyambele tata. Muna mpeve, ni mu mpeve tata, mu Mpungu Tulendo. Kani minu vuvu tusiri tata mu mpeve, wuri mana kukisa tata. Bonso nu bena tubalu muna tata mu Mpungu Tulendo. Buna Mpungu siri tu tata. Abele tata. Bina biabiansoni bikubukiri tata mu mpeve, bia kuka lusakumunu bweso. Bio kwa biabiansoni tata tuna lombela vava. Tata abele Mpungu Tulendo, twatambula bio mu butieleka bwa solo, kwele mvu kutukile mvu muna mvu miansoni ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tusakale batata na bamama. Nzitukulu. Oh, nzitukulu. Bunkungu kimonto bebondane, buzola kwa mpeve ye mbondane. Bunkungu kimonto bebondane, buzola kwa mpeve ye mbondane, ya ye mbondane. Ya ye mbondane, mbondane bwa, bo ye mbondane. Ya ye mbondane. Oh, ya ye mbondane, mbondane bwa, bo ye mbondane. Makanda mamonso lusambulu, Mu zola kwa mpeve ye lombele, makanda mamonso lusambulu. Mu zola kwa mpeve ye lombele, ah, ye lombele. Ah, ye lombele, nsambulu bwa, bo ye lombele. Ah, ye lombele. Oh, ya ye lombele, nsambulu bwa, bo ye lombele. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka batata na bamama, miamingi tuwiri mu malongi. Batuterele ti muna muntu ka muntu, mpeve yena yandi tata Mampungu katula mu kati diandi. Dibundu dia wuriri na dibundu dia mpeve. Ni mu baki ntwari, ni wawanu, na mpeve ya mu kati diaku, mboko na mpeve yi tusiri kintwari ya tata Mampungu Mpungu wa Tulendo. Ka mbongi, bu bwanaka, ni mu kwe yikasane, wa wena nkono, bakuyikiri, nge mpe, mu mabakuri mpe, songele bakusongele mpeve. Tiya twa wuto, wo bu tukwe tangi nkunga, ni mu kwe sungamane mbawu ya wuyo. Tala nkwa musunu, ni wo kwa miamiansoni mita kukwamisa. Turisa ma mabanza maku ku tiya, tiya kayoka. Mboko vutulu twabonga, twabâ mu kati diaku, twalema, ngati mu mamansoni mawaya ntantu mu nge, makabakana. Buna batata na bamama, tabeno mu nkubamanu. Ngati muna muntu muntu, katambula mana madelakane, ni muna muntu muntu kabakula, ka nsa ti tinikenena, mu mpeve, buna batata na bamama tusileno nlemvo. Matondo. Banlongo tukwamane? Ngeta. Eka nsana diambu tuzanga sani vuli toko diaka kabwabu, kabwabu. Mama zebi turisi kwambila ntarisa dibundu, ha? Tondele kwambila diambu. Tata ntana ni malela mpe, leta ni muna mpe, zonzele pare tia wuti mpe. Kwambila katurisi a ntarisi ya dibundu, buna batata bamama ni kwambila dieno. Tieleka tari yaye, mpe bia longo tulombele tata, tari yaye. Tieleka tari yaye, mpe bia longo tulombele tata. Mpeve ya longo tayala bu mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tayala bu mu beto. Mpeve ya longo tayala bu mu beto. Oh, mu beto. Tayala bu mu beto. Mpeve ya longo tayala bu mu beto. Mpeve ya longo tayala bu mu beto. Mpeve ya longo tayala bu mu beto. Oh, mu beto, ae. Tayala bu mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tayala bu mu beto. Mpeve ya longo tayala bu mu Tukomane? Ngeta. Eka, konta tezo, konta songa, comme ta ko ti yele, hein? Konta songa. Lokela tieko tuta ma kota, lumingu luta ma kwiza. Ka ta lomba luwawanu na mpeve. Muna muntu muntu, batêle ti mpeve kati diaku, hein? Lusambulu kati diaku. Wo kubamane, tika lomba luve kwe Mpungu lwa kilokela, kabâ mu yandi. Bu muzibula mwelo, ngati tata kasala mu beto, bebe basala mu beto, yaki yaki dia be, hein? Tezo ka buna ko bu titomo kwendela. Mpezolo yeko, tezo tieko, mbote ya kimpeve. Yena biabi bitatu. Bungu ka ta zaba vutu kwe bia swasikisi ko mu ntangu yi. Tezolo, me batâ ti vo, wena wa lunga, mu zaba nkwamanu ya kati diaku tio ni ti tezo. Wamana lembana, karila vutu kwe karila, kuna wakubama ko, wakugeni nzengolo na kubama. Mpezolo, ni yo bata sa ti mu tisonga tala yaki yaki diaka ti diaku. Luwawanu na nge beni mono. Mbote ya kimpeve, bu dumuka ni mbioka nkumbu zole mpe na tatu, mbote kwa kuzihanaka, bu dumuka tunga geni mbote, ni bwabu. Tukono zabi, ka beto ka twena, ka tuta sa kitezo ko buna bo twenena, ka twena ha mpezolo, mu zaba kubamanu, enfin, mana ma tuta ma dinga tabaka, mu lumingu luta kota mu lokela ti tukwenda. Tuwisane, hein? Bari bondo ntangu ya kalunge. Tuyimbila kweto.